Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Vasiliy. Zaman hayır olsun sizä, boba Vasiliy. Çok saa olun, genä söleyecäm, ani gelersiniz, bulêrsınız vakıt yazalım deyni bir lääzımnı, faydalı hem önemli programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun, Polina. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, hem dä boba Vasiliy, büünkü kolbemimizdä laf gidecek gelecää pazar günün Kıranayın birisinin ayozlu Evangeliyası için Lukadan, 12-nci glava, 16-ncı sıradan 21-inci sıraya kadar, bir zengin adam için, angısında kırda olmuş pek islää bereket. Da o düşünmää çeketmiş kendi-kendisinä, ani onda hepsi var, zenginnik çok yıllara, da demiş: "İi, iç, sevin, şennen, benim canım." Allah sa söledi ona: "Ey fikirsiz, bu gecä alacam senin canını, da kimä kalacek bu zenginnik?" Boba Vasiliy, yakışarsa, taa derindän büün okuyasınız ya da annadasınız ayozlu Evangeliyi, angısı okunacek gelän pazar günündä, Kıranayın birindä, hepsi popazların ortodoks kliselerindä. Lukadan 12-nci baş, 16-21 sıradan. Dedi Saabi bu pildayı: Bir zengin adamın tarlası çok bereket vardı. Ve o kendi-kendinä düşünüp dedi: "Ne yapayım, zerä bereketimi toplamaa erim yoktur." Ve dedi: "Te ne yapayım, ambarlarımı yıkıp da büüklerini yapayım, hem orayı toplayacam cümlä benim ekmeemi, hem cümlä benim varlıımı. Hem canıma deyim: ey can, çok yıllara yıvılmış çok varlıın var. Raatlan, ii, iç, şennen." Ama Allah ona dedi: "Ey akılsız, bu gecä sendän canını alaceklar, ve hazırladıın şeylär kimä olacek?" Bölä olêr onunnan, hani kendisinä toplêêr varlık, ama Allah için zenginlenmeer. Artık ölä dä var. Boba Vasiliy, söleseniz, nicä dooru annamaa ayozlu Evangeliya Lukadan, 12-nci glava, 16-ncı sıradan 21-inci sıraya kadar, angısı okunacek, taa bir sıra söleyecäm, sizinnän popazlarlan gelän pazar günündä, Kıranayın birindä, hepsi ortodoks kliselerindä. Hristos annadêr bu pildayı kendi üürenicilerinä, kim ani onun ardına gelärdilär, üürederäk, ani o pilda, ani Allah yarıştırêr, gösterer, nicä bu er üzündä lääzım dooru olsun insan, nicä yaşasın. Da Hristos annadêr bu pildayı, ani bir adamın vardı tarlası, bir yılın o kazandı genä, то есть Allah verer, конечно же, verdi bereketi, da o düşündü, ani benim çok var bereketim, da ne yapayım, bän lääzım eski benim ambarlarımı kırayım, da düzeyim taa büük, ani toplamaa kendi bereketimi orayı, da sölemiş ölä kendi canına, ani ii, iç, raatlan, ani çok yıllara var, işte, benim varlıımı. Конечно же, ölä düşündüün vakıtın Allah verdi bereket o islää. Ani insan, ani deyecez ki, ani topladı taa kendi bereketini, естественно, o lääzım toplamaa diil, ani kırda brakmaa da çürüsün, nicä, onu lääzım ekmää, lääzım toplamaa всегда. Но onun yannışlıı oldu te onda, ani o kendi-kendinä уже verdi yaşamak ötää dooru da. Ani ii, iç, raatlan, da bişey düşünmä, iç, nicä demär, ani çok yıllara onun var bereketi. Но Allah ölä söleyincä, rus dilindä deniler безумец, то есть akılsız. То есть onun fikiri yoktu erindä, ani söleer, ani te bu gecä senin alaceklar canını. То есть sän geçilecän. Da kimä kalacek o senin te o zenginniin, senin te o varlıın, da nicä senin canın ötää dooru içecek, iyecek, şenlenecek. Da ölä dä Hristos söleer, ani bölä olêr te onnarın, kim ani zengin olêr kendi güüdesinä, ama diil Allaha deyni, то есть diil canına deyni. Ölä baktıynan, конечно же, bu pilda pek yaraşêr büünkü gündä dä bizä. Biz ölä dä düşüneriz. Çoyu biz insannar, biz ölä dä yapêrız. Ani Allah verer bizä, kimä verer bereket, kimä ya da bir başka iş verer, kimä Allah verer para tarafından, herbirinä verer. Но, конечно же, deyecez ki, bu pildada ölä baktıynan, o adam diildi kabaatlı, ani zenginnii büük oldu. Allah buna, nicä deer, maana bulmêêr, bir şey nesetmeer. No onun te o fikirsizlii, ani o kendi kendinä dä yaşamasını uje uzalttı, ani kendi kendinä uje raatlık buldu, ani o düşünmedi, düşüner sade kendi canına, то есть, ani ölä baktınnan bir, deyecez ki, toprakçı adam, angısı ekmek büüder, lääzım da bir taraftan düşünsün ölä, ani te bän lääzım hazırlayım kendimä te o kadar, ne kadar bana etsin öbür yıladan, hem dä olsun ekmää deyni. То есть, ani ötää dooru da istemää. No bu uje koydu kendinä birkaç yıla taa ilerisini, ani benim uje varlıım var, ani bän uje, nicä deer, var nicä sade iyeyim, içeyim, то есть işlämeyim. Ama biz bileriz, ani işlämedän olmêêr bir şey. No burada da Allah söleer, ani, конечно же, zenginnik lääzım insan toplasın kendinä deyni, прежде всего, gökteki padişahlıkta. То есть, te o, ani Allah verdi ona ziidesini, o ziidesini verer herbir insan, даже kim dä olsa büün, ki yaşarkan er üzündä, kimä bekim, nicä söledim, ani para Allah verer, kimä bekim saalık verer taa ziidä, kimäsä bekim verer ya da bir başka işini kazanêr kendinä, no te o ziidesini Allah verer, ani insan düşünsün te ona, kim fukaarelär için. То есть, опять-таки, verer zenginnik ona diil sade telesno, то есть, ani erdeki, no verer, ani can içindä. То есть, verer, ani o zenginnesin kendi canı. То есть, o varlıını o lääzım daatsın insannara, da o kendinä kazanêr te o varlıı gökteki padişahlıkta. То есть, настолько, nicä deer, Allah mudro düşüner, diil sade, ani onun can, güüdesinä, teninä, ani isin, içsin, no, ani o varınca buna kazansın kendinä taa te o, deyecez, te o varlıı, neredä, nicä Allah söleer, ani ни моль, ни ржа, то есть neredä kurt imeer, neredä moliklär imeerlär, kemirmeerlär, no, amenna çürümeer, ani te o varlıı onun olsun gökteki padişahlıkta. O te bunun için ona Allah söleer, ani onun nicä yannışlıını söleer, то есть ошибкasını, ani sän düşünmän dooru, то есть sän ani düşünersin te ona, ani senin varlıın olsun, ani senin canın geldiynän Allaha, sän angı varlıklan gelecän. Neçin bu erdeki varlıklar kalêr erdä. No onunnan biz lääzım kazanalım kendimizä taa büük zenginnik, это Allahta deyni. Конечно же, Allah bizä demeer, ani biz işlämeyelim, biz imeyelim, içmeyelim, çalışmayalım. Çalışmaa lääzım, işlemää lääzım. İşlämedän biz bileriz, ani hepsimiz, ani olmayacek. No именно burada, как бы, Hristos söleer, то есть maana bulêr, ani какое отношение, то есть nicä o относиться olêr te o varlıına. Diil ani ona Allah verdi, ama его отношение, не богатство виновато, а виноват сам человек, его отношение к богатству. Te ölä olêr hepsimiz bizimnän. Ani ne bizdä var ziidesinin, biz çekederiz unutmaa Allahı da, biz çekederiz ondan, kabletmeeriz, ani, nicä deer, Allahtan, ani deyecez ki, bir izin te o, ani biz var nicä bundan kendimizä kazanalım taa gökteki padişahlıı da. Действительно, nicä bizim yaşamamız, biz isä dä, içsä dä, fukaarä dä bekim olacez, bekim zengin olacez, no genä yaşamamız bizim biter. То есть biz Allahın önündä hep kadar biriz. Allah genä verer bizä возможность te o uurda, ani sade diil sade kazanmaa kendimizä erdeki işleri, no kazanmaa kendimizä, canımıza te o gökteki padişahlıı, te o büük varlıı, ani bizä deyni var en paalı. Çünkü ölümdän yok nasıl kaçmaa. Dooru söleersiniz. Nicä ölüm var hepsinin içindä bir türlü. İnsan duudu, o var, olacek onun bitkisi dä. Kim ölmeer, te o, kim duumêêr. Deerlär, kısmetli olacek te onnar, ani duumamışlar. Bu Allah herbirinin sever, herbirinä verer возможность, bekim büük yaşamak, bekim kısa yaşamak, no o yaşamakta da Allah verer herbir insana, ani gelsin gökteki padişahlıa deyni. Baba Vasiliy, sanêrım, ani büünkü günnerdä var nasıl sölemää, ani insannar hep ölä olaceklar bu adamın erinä, zerä çoyu kaçêrlar zenginniin ardına, düşünmeyip, ani hepsi kalacek burada, bu toprakta, da kimsey bişey ardına almayacek. Dooru söleersiniz. Neçin bizä deyni bu yaşamak var bir kısa, nicä bän söledim. Biz geleriz, ölä baktın, çıplak insan duuêr, çıplak da geler Allahın önünä, то есть. Даже te o rubasını giidirerlär bizä gömmää deyni, o da hepsi kalêr toprakta, то есть. Can o geler Allaha te ölä, nicä o duudu. No bir iş, ani te o biz canımızda kalêr bizim günahlarımız, bizim iiliklerimiz. Hadi biz Allaha çıkêrız te o iiliklärlän hem dä varlıklarlan, ani biz yaptık er üzündä kendimizä, canımıza deyni. Neçin ki deyni, biz başka yanımıza bişey almêêrız. Hem dä Allaha deyni, ne bizä deyni paalı bu er üzündä, ani tam para tarafından mı, ekmek tarafından mı, bir nesä ya da ani bizä deyni taa paalı, ona deyni Allahın önündä hepsicii ничто. То есть, самое, burada bizä lääzım zenginnik olsun внутреннее, то есть içimizdä. Это самое духовное богатство. Angısı bizä deyni, nicä deer, taa er üzündä alar, nicä deer, прославлять человека, то есть şafklêêr onu, bakacez ayozları. Neçin они были духовно богатыми, то есть onnar izmet edärdilär Allaha canına deyni. Fukaraydı onnar, no fukarılık onnarı, nicä deer, öldürmedi. Zengin dä bunnar, genä öldürmedi. Neçinki deyni, baktın, Ветхий Заветта biz bileriz, ani ţar Solomon, padişah Solomon, o en zengin dä вообще bu er üzündä, deyecez ki, taa. То есть onun zenginnii büüktü, no bu onu kösteklämedi, то есть o onu şaşırtmadı. Kırmadı. Gitmää deyni, ani Allaha deyni, то есть izmet etmää deyni. Neçin o düzdü kiliseleri düzdü, yaptı ne lääzım Allaha, то есть o seslärdi Allahı. Ţar David, prorok David, angısını biz büün okuyêrız kafizmalı. Zenginnik tä büüktü, zengin adamdı. No bu ona verilmedi te onu. То есть o koymadı zenginnii taa büük Allahtan. Neçin bilärdi, ani bu vardı ona, nicä deer, baaşış, то есть verilmiş ona deyni. Hem ölä baktın zengin adamnara deyni, biz sayêrız bir taraftan, ani te onnar, deyecez ki, счастливый, deyecez ki, mutlu onnar. Kısmetli. Kısmetli, mutlu, no ölä baktın, Allah verer onnara taa büük ük. Taa büük ük verer, ani o onu kullansın fikircesinä da, nicä deer, yardım etsin başkasına da. То есть bundan ölä baktın, это напрямую baktın, ani Allah vermiş ona te onu, te ani kullansın, опять-таки, как награда для спасения души. Ama insan bunu zor annêêr, da taa çoyu savaşêr, ani sade kendisinä deyni, no biz bileriz, ani yok taa bir ada, bir dä padişah da, ani ne kadar zengin olsun, ani gitsin Allahın önünä altınnan, da alsın ardına, ama eer altınnık te onnar, onun iilikleri. O, te o iiliklär kurtaracek bizi. Ne kadar, boba Vasiliy, var fukara insannar, maalesef, büünkü günnär dä var zenginnär, angıları hiç görmeerlär onnarı. Dooru. Geçerlär yannarından. Da sayêrlar, eer onnar zenginseydilär, başkaları lääzım yannarında onnarın söleyecez, ani, конечно, bilinsinnär. Bu da diil dooru. Herbirimiz biz insanız, ani yaşayarak bu er üzündä, bekim biz diil zengin, ölä nicä bu pildada, ani biz büün okuduk. Bekim dä diiliz o kadar zengin, nicä vardı hepsi büük adamnar, padişahlar. No bizim zenginniimiz te o, esli varsa bizdä saalık, biz var nicä iilik yapalım daje laflan da. İilik var nicä yapalım, te o ne biz büün var. Büün varsa deyecez ki, nicä İoan Predteçä sölärdi, açan yollardı kendi üürencilerini, ani ona gelärdilär sormaa, ne yapayım da, nicä deer, şu gökteki padişahlık. O sölää, kimin var iki rubası, versin birini. Kimin varsa büün iki parça ekmeä, versin birini. То есть, опять-таки, пока ne biz var nicä büün возможность, te onunnan biz var nicä kazanalım. Diil ani beter para tarafından, kim ani zengin, ona lääzım yardım etsinnär. Biz büün var nicä insana yardım edelim herbir taraftan da. Bekim deyecez ki, bizim varsa da 10 rublä, beşini var nicä vermää, 2 rublä var nicä vermää, bir ekmek almaa deyni. Yardım etmää bekim bir hasta insana, deyecez ki, onun rubalarını yıkayalım, bekim bir kazan su getirelim ona, bekim imää yapayım ona, то есть, ili içerisini süpürelim, то есть, вот это мы уже богатство, то, что bizim var saalıımız, у нас уже var возможность kazanmaa kendimizä te o gökteki padişahlıı. Nicä annadık bu ayozlu Evangeliyadan, kim o zenginnik toplêêr kendisi için, ama Allah için hiçbir şey yapmêêr, o boşuna vakıdı geçirer, deyecez, o boşuna yaşêêr bu toprakta. Da, bizim yaşamamız verilmiş kısa. Nicä dä olsa, biz lääzım unutmayalım, ani Allahın önünä çıkacez. Zengin mi ya da diiliz biz zengin, söleyim taa bir, ani zenginnik insanı kurtarmayacek, fukara da insanı kurtarmayacek. Zenginnik insanı cehennemä götürmeyecek, no fukarlık ta insanı cehennemä götürmeyecek. Nicä biz çoyu ayozlular, angısına yaşarlar daada, ili yaşarlar вообще saklı erlerdä, bayırlarda, ona diil dä zengin, ona diil dä zenginniktän kaçtılar oraya. No ölä dä vardı, okuyêrız te çok ayozların yaşamalarını, açan isteerlär Allaha izmet etmää, o gider varlıını daadêr, то есть olêr nicä fukara, da te fukarlıkta o Allaha izmet eder. То есть настолько o gösterer, ani что on, nicä deer, o brakêr. То есть bizä çok yaşamamızda bizim varlıımız olêr taa paalı bizä, ne kadar kendi Allaha. İnsan o kadar varlıına izmet eder, savaşêr, ani onu zenginnetmää, даже korumaa savaşêr, ani çalmasınnar, çok görmesinnär, ani bilmesinnär deyni, ili almaa kendimizä türlü işlär, ani açıklanmasın, no unudararak, ani Allaha deyni biz o kadar izmet etmeeriz te o varlıkta. No genä diil nicä varlık bizä deyni o nicä bir kötü iş, нет. O bizä deyni nicä bir, deyecez ki, nicä biz ona относиться olêrız. То есть biz nicä yaklaşêrız bu varlıa. То есть varlıktan ancak kurtulmaa da. Varlıktan ancak canımızı kaybetmää. Ölä Evangeliya söleer, ani Hristos söleer, ani zor varlıklı insana girmää gökteki padişahlıa. Taa, deer, kolay girsin devä, girsin inän kulaandan, ne kadar varlık. Ama sölämeer, ani yok nicä girsin, var nicä gitsin. Bu zengin. Bir zamanda da, no, конечно же, bu inän kulaa имеется в виду diil буквально, nicä biz annêêrız, ani iinä. No, inän kulaa da vardı, İerusalimdä vardı ölä bir, nicä bir delik, bir alçacık, neredä vermurtlar, angısı balaban, onnar lääzımdı dişçä kalsınnar da geçsinnär te ölä dişçä. То есть onnar zor geçärdilär. No geçärdilär. O te ölä dä söleer, как бы, Allah yaraştırêr, ani taa kolay, то есть girmää deyni. No sölämeer, ani yok nicä girsin, var nicä girsin. No o, nicä, всё зависит bizdän. Kendimizdän. Kendimizdän. Nicä biz к этому будем относиться. Kendi sözünüzdä, boba Vasiliy, sölediniz, ani yardım var nasıl olsun, diil sade para tarafından, imelik tarafından, ruba tarafından, var nasıl olsun laflan da. Neçin deniler, ani bir laf var nasıl adamı öldürsün, bir laf var nasıl adamı diriltsin? Nicä deerlär, laf o var kılıç. Kılıçlan ancak öldürmää, kılıçlan ancak korumaa da insanı. O te ölä dä bizim lafımız kimäsä insanın içinä geçer, nicä kılıç öldürer. То есть laflan ancak insanı o kadar, nesetmää, ani öldürmää onun içindä duygularını, yaşamasını, ani da insan ondan sora ancak istämesin yaşamaa da. То есть, поэтому biz lääzım всегда lafımızda olsun kuşku. Ne biz söleeriz, ani ne biz insana deyni savaşêrız danıştırmaa, göstermää ili sölemää deyni. Всегда laflan ancak insanı, nicä, kanatlandırmaa, obrazını sölemää ölä. Ancak insana yardım etmää, ancak onu поддержать etmää, то есть kaavileştirmää, hertürlü. Но всегда, естественно, lääzım olsun bizim lafımızda Allaha uygulu olsun. Diil nicä bän isteerim, bana bölä, ili bän yalan söleerim, da bana bölä taa ii olsun. Поэтому laflan da ancak insanı, nicä, korumaa, hem dä ona vermää, nicä, te o stimul yaşamaa deyni. Vardır işittiim büük yaşta insannarın aazlarından, ani zenginnik verili bir parça vakıdadan, ama fukaralık bütün dünnä yaşamak. Nu, nicä, hertürlü var nicä. Bän söleyecäm taa, ani kim ani zengin, ona diil lääzım sevinsinnär, diil lääzım kahırlansınnar da. Kim ani fukara, o da yok ne sevinsin, yok ne dä kahırlansın. Потому что ne zenginnik bizi kurtaracek, ne dä fukaralık ta bizi kurtarmayacek. То есть bizim отношение к этому. Потому что ancak zenginniktä ancak şükretmää Allaha, ancak fukaralıkta şükretmää Allaha. Kimä çok verilmiş, ondan çok, çok işlär sorulacek. Kimä az verilmiş, az da onnardan sorulacek. Zengin adam düşüner, nicä korusun kendi zenginniini. Fukara adam düşüner, nesoy kazansın. Da açan bakêrsın, bu adam da, bu adam da hepsi düşüner. Конечно. Allah beenmeer, то есть, angısı üşener, то есть ленивых. Açan zengin dä ленивый, haylaz. Haylaz. Ya da fukara haylaz olsa da, o hiç nesetmeyecek. Te öncä vardı, taa bir pilda söleyecäm, öncä te o talant, açan Allah, Gospodin verer birinä beş, birinä üç, birinä dä bir. Kimä ani vermiş bir, ona az verilmiş, ona az sorulacek. No, onu da işlämedi, o gitti, onu gömdü. Da sora getirdi hep o talandı. То есть burada aylazlık da. Elbetki, işlämediynän var mı nasıl zengin olasın sän? Конечно, апостол Павел söleer, кто не работает, тот не ест. Bu lafta var Evangeliyadan çıkma. Diil ani bizdän, mesela, o трудящийся достоин пропитания. Kim ani işlän, o dostoin isin. O türä dä lääzım işlemää. Neçin işlemää hem dua etmää. Neçin o zengin adam düşüner gecä-gündüz, nicä zeedeletsin kendi zenginniini, kendi aylesinä baksın, kendi uşaklarını, elbetki, çalışêr, var nasıl sölemää, gecä-gündüz. Yok nicä oturup sän zengin olasın. Yok nicä, da. No zenginniktä dä biz, если настолько уделяем внимание, то есть çok, ani zenginnää bakêrız da sade bizä deyni bunun için kahırlanêrız, kahırlanmêêrız, ani biz bölä deyecez ki, Allaha bekim dua etmeeriz, ili kahırlanmêêrız, ani bir iilik yapmêêrız ona. Onun için, ani taa çok düşünmää. Neçin biz lääzım unutmayalım, ani o varlıı verdi Allah. Dooru. Allah da varınca onu alsın, ya da alsa da bizdän onu, yok neyä gücenmää. Olmasın bizä gücenmäk, потому что Allah varınca versin bizä çok. Ölä, deyecez ki, aklımıza getirelim nicä İona. Vardı uşakları da, vardı çok sürüsü, koyunnarı da vardı, varlıı büüktü, no bir şey kalsa da bir karısınnan. Но испытал, то есть denedi onu Allah, no sora ondan verdi taa çok zeedä. Te taman gelecää soruşum baalı denemeklän. Allah deneer adamı, verer zenginnik da bakêr, ne o ileri dooru yapacek, nicä o bu varlıı kullanacek. Yapacek mı o bişey canı için? Eer yaptıysa da, ozaman Allah verecek ona taa zeedä. Ama nicä bu pildada yazılı, ani bu zengin adamda kırda olmuş pek islää bereket, da o düşünärmiş kendi-kendinä, ani onda hepsi var, zenginnik var çok yıllara, da kendi-kendisinä demiş: "İi, iç, şennän benim canım." Allah sa sölemiş ona: "Ey fikirsiz, bu gecä alacam senin canını da kimä kalacek bu zenginnik?" Te istärdim birazcık taa derindän, boba Vasiliy, annadasınız denemäk için. Nu, herbir, вообще, Allah düşüner herbir insan için. Herbir insana o verer возможность yaşarkan kurtarmaa canımızı deyni. Yok ölä, deyecez ki, ani te o даже, ani insan, ani kim duudu, bekim deyecez ki, hastalı, duudu invalid, yok nicä demää, ani Allah onun için düşünmeer. Ani Allah ya kimsä taa zeedä sevmiş, ya da birazını sevmiş taa azarak. Allah hepsini deneer, no verer saalık ta, verer yaşamak ta, именно verer, ani onnar herbir işi kullansınnar kendi kurtuluşa deyni. Потому что bizä Allah söleer, ani gösterer bizä herbir gün, ani bizim yaşamamız kısa. Deneer hertürlü. Değil mi? O, kim ani zengin adam, ona deyni bu cemiyettä taa büük iş açılêr. То есть Allah верил, ani ты заботился о других людях, то есть о неимущих. То есть onun üstündä, наоборот, taa çok iş var. No Allah ötää dooru taa da görecek, ani sän açan izmet edersin, yapêrsın, tamannêêrsın Allahın bütün o tamannamasını, то есть zapovedini, sän, Allah verer, var nicä taa zeedä. No, ama açan sän kendi sade canına deyni da yapêrsın, kendi yapêrsın kendinä kötü, то есть Allah var nicä onu sendän alsın. Alêr da genä опять, alêr neçin? Ani sän kendi canını kaybetmeyäsin deyni. То есть, настолько Allah düşünürdür. Hastalık mı verer bizä? Genä Allah, onda da это проявление Божие. То есть Allah bizim için genä проявляется в нашей жизни. Neçin biz hastaykan çekederiz taa çok Allaha izmet etmää, düşünmää, neçin, то есть savaşêrız taa aylemiznän bilä olmaa, kimäsä taa cemä yalpak olmaa, то есть kim ani bizim var, deyecez ki, враги, то есть duşmannar. Duşmannarımız, ani onnarlan birleşmää, то есть настолько Allah bizä deneer, ani insan savaşêr çevirtmää zorlandı. Если insan ii laflan cemä, büün annamêêr. Açan bizä hepsi islää, biz unudêrız, ani klisä dä var, unudêrız, ani slujbalara lääzım gelmää, ani oruçlar var, komka var, spiada var. Biz bunun için düşünmeeriz. Biz düşüneriz sade te o, ne bizä büün taa paalı: imää, içmää, giiyinmää, oynamaa, şenlenmää. Te nicä yazılı büün pildada. No açan bizä что-то veriler bir kahırlı, biz сразу ne deyeriz. No Allah deneer, düşüneräk herbir insan için. Даже ölüm bizä deyni порой olêr как kurtuluş. Allah bizä verer ölüm, ani kurtarêr bizi nasıl büük iştän, ani insan yaşarkan o ancak kaybetsin kendi canını точно. То есть, ya da ölüm olêr insana, ya da o kurtuldu уже canını, ya da yaşasa ötää dooru, o ona deyni olmayacek уже faydalı. То есть Allah herbirini savaşêr çekmää, herbirinä verer. Verdi bizä свободная воля. То есть bizä именно то bol, boldaykan biz var nicä sevelim bütün üreemizdän Allahı. Ama açan biz kimäsä dä в подчинении, deyecez ki, biz işä geleriz, biz lääzım yapalım tölä nicä deer bizä ne istää. Onun da biz çekederiz azetmemää. То есть biz начальникimizi уже beenmeeriz. Biz yok nicä onu beenelim, образно говоря. O türä dä bizdä dä olêr yaşamamızda. Biz sade именно bollukta biz var nicä действительно bütün üreemizdän либо sevelim Allahı, либо bütün üreemizdän biz onu sevmemää. Baba Vasiliy, Allah onun için dä verer bu kahırları, bu problemaları, ki insan annasın, nesoy yaşêêr, hem dä bekleer, onnar diiştirsinnär kendi yaşamalarını. bekleer, bekleer diil sade diiştirmää, ama bekleer pişmannık. Pişman olmaa deyni. Даже если biz bileriz, ani, вот, здесь, образно говоря, te bendä azaldı benim vakıdım, хотя bizä deyni Allah ancak uzatsın bizim vakıdımızı, olêr çudalar da. То есть görer, verer даже te o günahlarımızı bitkiyädän выстрадать, da çıkmaa Allahın önünä pak. То есть bizä deyni, как bu erdeki yaşamamızda bizä dä zor annamaa. Но Ayoz bobalar da ölä söleer, ani açan insan kendi ölümün önündä hasta da zeetlener, o paklanêr günahlarından. То есть, опять-таки, demäk, hastalık o insana, это милость Божия. Yok nicä sölemää, ani. Açan insan öler, deyecez ki, внезапно, ansızdan, o taa var kahırlı, deyecez ki. Açan insana verilmiş hastalık, o biraz te o hastalıkta kendi günahları prost olêr, var vakıt düşünmää, измениться olmaa, dua etmää Allaha deyni. То есть Allah düşünür hepsi için. Поэтому da, te bilä dä, öncä bu büünkü pilda da Allah deneer bizä, verer, но именно nicä kendi insan, adam yaklaşacek herbir işä. Fukaara olmaa, osa olmaa zengin. Но zenginnii dä lääzım kullanmaa tölä, o taa büük ük bizä deyni. Onu becermää kullanmaa, ani düşünmää te o insannar için, angısı bekleer bizdän bekim yardım, angısı fukaara yaşêêr, ani onunnan biz kazanalım, самое главное, kendimizä gökteki padişahlıı. Neçin çok verildi bizä, çok da sorulacek. Neçin biz onu nesetmedik, neçin biz onu pay etmedik, neçin biz onu düşünmedik nestelär için, taa çok sorulacek. Fukaara insana sorulacek te o kadar, ne kadar onun büün varlıı var. Varsa saalıı, saalık için sorulacek. Varsa da, deyecez ki, bir parça ekmeä sade vardı, onun için sorulacek. Ama varlıklı insannara taa çok sorulacek. Hem taa var nicä bir şans погибнуть. Geçitmää, ölmää. Kim ani dooru bunu götürmeyecek. Kim ani bunun için, kim ani koyêr varlıı taa büük, ne kadar kendi Allah. Boba Vasiliy, hem dä nicä bileriz, büün kasım ayın 28-indä çeketti Kolada orucu, angısı sürtecek büük ayın 7-sinädän. Sizin büün var kolayınız danışasınız bizim Gagauziyanın yaşayannarına orucun çeketmesini. Sevgili kardaşlar hem kızkardaşlar, büünkü gündän bizä çekeder Kolada orucu, angısı biz hazırlanêrız kendi canımızı, kendi güüdemizi kabletmää Hristosun duumasını. Biz bileriz, ani Hristos duuêr herbir insan için. Diil sade te o insannar için, ani kim ani yaşardı te o vakıtlar, açan Hristos duudu. No o duudu herbir insan için, bizim için, ani bizi kurtarmaa ölümdän, bizä deyni açmaa gökteki padişahlıı, ani bizi cimä birleştirmää Allahnıın. Onuştan da biz bu oruçta lääzım savaşalım paklamaa canımızı, paklamaa günahlarımızdan da ilaçlamaa onu, olmaa, açmaa üreemizi, pak görmää içimizdä ne bizim olêr, ne bizi ayırêr Allahtan, ne bizi götürmeer dooru yoldan. Diil sade imek tarafından biz lääzım oruçlanalım, o oruçlanalım içimizdän dä te o yannışlıklarımızı mı bizim, ani biz kötü yapêrız, ani bekim dooru yoldan gitmeeriz, onnarı lääzım tanımaa, pişman olmaa da paklamaa canımızı da bizim canımız olsun te o ahır, neredä kendi Hristos duudu, da duusun bizim içimizdä, da ozaman deyni bizä te bu olacek büük sevinmelik bütün dünnedä, da bu sevinmeliklän biz girecez gökteki padişahlıa. Saa olun, boba Vasiliy, ani buldunuz vakıt, taa bir şey söleyecäm da, yazdık büün taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemli programa herbir can için, herbir insan için. Sanêrım, önümüzdä aftalara biz yazacez Kolada orucu için dä ayırı bir programa. Siz dä saa olasınız. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, Din ruhu programası yaklaştı sonuna. Taa bir şey isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Preteçi adına klisesinin izmetçisi boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.